Chinram Au Aw thazaang in rak pe ringringtu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah November ni 7 tlawngkai ni nga zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu PDF Zoland in mipi an run suak. Ralhrang tampi in Falam an hon pan. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi 14 an thi. Ralhrang pasarih an thi. Kawkareik peng ah ralhrang 15 an thi. Thailand in Myanmar rammi 47 an rak kuat tlung ih ralhrang in ralkap ah an rak la timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang ngaitlak zetzet kan phuang zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. PDF Zoland in mipi an run suak. Chin ramkulh Tidim peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl in lamzin hruaitu ding an kaihmi Suangpi khuami minung 16 cu PDF Zoland paralṭha pawl in ralhrang kut sung ihsin himdam tein an run suak ngah thei. Kaitawngtu pawl cu Tidim peng Suangpi khuami pawl an si ih November ni 3 ah Tidim, Taingen, Kali lamzin hruttu Kawl ralhrang pawl in khua an luhcilh lai ih an kaihmi pawl an si. Chin mipi ralkap PDF Zoland paralṭha pawl in Tidim, Taingen, Kali lamzin hruttu Kawl ralhrang pawl cu lamzin ah an rak kap ih lamzin hruaitu ding an kaihmi pawl run suak ngah thei an si. Zoland pawl thawn an kah awk lai ah an run suak ngahmi a si. Cuih ni ah Zoland lam in bom an rak puah ih ralhrang lam mi panga an thih tlunah mi 10 in hriam an tuar. Zoland pawl in mipi an run suah hnu khalah ralhrang thawn an kap aw lai ih ralhrang lam thi le hriam tuar an um ve tiin thuhla theitu cun a sim. Tufang hi ralhrang commission in Tidim ihsin mipum 200 rual thawn bur khat, Kali ihsin mipum 200 rual thawn bur khat tiin bur hnih rori in Taingen an karceh ih Chin mipi ralkap pawl thawn Kali Tidim lamzin tluan ah nasa tein an kap aw rero lai. Cun Kali ihsin Tidim ih an hon kuatmi ralhrang pawl khal Aklui an lan zo ih Taingen an pan rero lai. Himi Kennedy tlang ih umhmun khuar ralhrang kem cu a liamcia 2023 kum November thla ah khan PDF Zoland paralṭha pawl in ralhrang kut sungin an rak la ih ralhrang lam in leipah le vanzam hmangin beipi an thlak ciamco ruangah dung an sip sal tiin thuthang hram cun a sim. Chin ramkulh ahcun Chin mipi ralkap pawl in Falam khuapi telin Matupi, Mindat, Kanpetlet, Tonzang, Cikha, Rihkhawdar, Lailengpi, Cindui, Makui Ingnu, Hnaring, Riyua, Surkhua, Vuibula khuapi pawl an la ngah zo ih Paletwa khuapi le Sami khuapi pawl cu AA in an control. Tuih dinhmun Chin ramkulh sung ih ralhrang umnak hmun pawl cu Hakha, Thantlang, Tidim le Khaikham khuapi pawl lawng an si ih Chin ramkulh sungah ralhrang um nawn lo dingin a rang thei bikin kan fehpi ding tiin Chin ralkap pawl cun an sim. Ralhrang tampi in Falam an hon pan. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng thlanglam Kali Kankaw lamzin tluan hruttu ralhrang pawl cu Vuibula an lan zo ih Falam an pan rero lai vekin lamzin tluan ih um mipi pawl khal sahimnak ruatin khua an suahsan. Ralhrang pawl hi Natchawng ihsin Vuibula an hong kai thluh zo ih minung khal an tam tuk. Vuibula ihsin Falam an pan rero zo. Lamzin tluan khalah khuatin an lut vivo ih mipi an thlaphang tuk. Sahimnak ruatin khua an suahsan ih hramlak ah an tlan. CDF le PDF pawl khal in zohman an rak kap lo ih mangbangza an si. Curuangah mipi pawl khal CDF le PDF pawl parah an lungawi lo tuk zo. Cerek leinak ah tiin lamzin ah ket an tuah ih tangka in dil. Khuasung ih biar dawr, kuva dawr le dawr fate tiangah sia in la. Asinain ralhrang an rat taktak cun an tlan hlo thluh hngal. Cerek kan nei lo an ti lala fawn. Ket tuah nawn lo hai sehla, mipi lak khuasung khalah um nawn lo hai sehla kan duh tiin mipi cun an thinnatnak an sim. Tuvekin ralhrang pawl zalen zet ih an feh vivo thei ahcun a rei hlanah Falam an thleng mai ding tiin thuthang hram cun a sim. Ralhrang pawl cun GTC tlawng ihsin Kali Kankaw lamzin ih um PDF pawl control mi khua pahnih cu zarh hnih zikte an nor hnuah November ni 5 ah khan ralhrang 500 hrawng Vuibula an thleng thei ih CB pawl lak ngah zomi Falam khuapi la dingin hong so rero lai an si. Cuvek thotho in Tidim peng Taingen la ding khalin Kali ihsin ralhrang 200 hrawng an hong so lai vekin Tidim ihsi khalin ralhrang 200 hrawng an rung suk ve ih Chin ralkap pawl thawn nasa tein an kap aw rero lai. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi 14 an thi. Rakhine ramkulh Punachun peng Kunṭawng Awngphiuping khua le Yutayu khua pawl cu ralhrang commission in tuini November ni 7 zinglam nazi 11 le minit 30 ah ralthuampi le vanzam hmangin nasa ten bom an thlak ciamco ih mipi menmen mi 14 rori an thi. Zinglam nazi 11 hrawngah Kunṭawng khua ih umhmun khuar Khamaya 344 Battalion in 120 mm ralthuampi hmangin khuasung an rak kap. Bom puak ah mipa pakhat in hriamhma a ngah. Zinglam nazi 11 le minit 29 hrawngah ralhrang commission in raldonak jet fighter hmangin Punachun peng Awngphiuping khua ah bom veihnih an thlak ih nunau pakhat in hriamhma a ngah. Cuvek thotho in zinglam nazi 11 le minit 30 khalah Punachun peng Yutayu khua ah pawng 500 ih rit bompi cang veihnih an thlak sal ih minung panga an thi. Minung pasarih in hriamhma an tuar ih inn pawl khal a siat. Punachun peng sung khua pathum ih bom an thlak hrim ruangah an zate kom in mipi menmen mi 14 rori an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Hi thu thawn pehpar in AA cun bom puak ah mipi menmen mi 12 an thi ih mi 31 in hriamhma an ngah. Ralhrang commission pawl hin October thla sungah Sittwe, Yati Ṭawng, Punachun, Pauktaw le Kyaukphyu peng pawl ah mipi pawl bat hrim in vanzam thawn bom an thlak, drone in bom an thlak, ralthuampi in an kap. Shan ramkulh saklam ih TNLA le MNDAA pawl thawn remawknak an tuah hnu ihsin Rakhine ram ah vanzam bom thlaknak nasa ten an run tuah tiin AA cun thu an suah. Ralhrang pasarih an thi. Makui ramṭhen Kanma peng Zinanta palik sakhan le Kapasa 12 pawl an kap ih ralhrang le palik cawrawi in mi pasarih an thih thu Tayet pengpi Battalion 4 ṭuanvo neitu Ko Miat cun a sim. Mizan November ni 6 zinglam nazi 6 hrawngah Kanma peng Tayet Kanma lamzin Zinanta khua ih umhmun khuar palik sakhan cu lak ngah tum in PDF pawl in an va sim ih kap hnih kah awknak nazi 2 le minit 30 hrawng a suak. Bangka pali tiang an la thei zo ih bangka pahnih lawng a tang thlang nain boruak ṭhat nawn lo ruangah tung an sip sal. Himi Zinanta palik sakhan cu ralbawi bo thum in a kaihruai ih minung 30 hrawng in an um cilhmi a si. Thuah thum thuah li lai in hruang an kulh ih bangkapi cang tuk pawl thawn hngetkhoh tuk in an um. Asinain doawknak sungah ralhrang le palik cawrawi in minung pasarih rori an thi. Himi kem hi ṭumkhat kan rak kap dah zo. Culai kan tumtahmi le tui kan tumtahmi a bang aw lo. Hmaisa ṭum ahcun kem an suahsan thluh ih thawngtla pawl tla kan run suak. Ziangah an ra to sal ti asile himi lamzin hi an hrangah thupi tuk. Hawi thuah li rori in an kulh ih leikhur pawl khal turu tukin an lai. Bom khal tampi an kam ih hngetkhoh tukin an um. Curuangah zumhnak in kan buai. Vanzam ra thei dinhmun a si thlang ih paralṭha pahnih an thih thawn carek kan daih nawn lo ruangah dung kan sip sal tiin Ko Miat cun a sim. Cuvek thotho in ralhrang commission ih ralthuam tuahnak Kapasa 12 khal manizing thotho ah Tayet pengpi Battalion 4 paralṭha pawl in 122 millimeter rocket panga in an kap ih hlawhtling takin pali an kap lut ngah thei. Siatsuah ngahmi a um tiin kan thei nain kan fiah thei hrih lo. Tuizing ih netabik kan theih cin ahcun an hotu lam biuha hmuhsinak nei cin ralbawipi cang pakhat cu awnglan lamah a tlan tiin kan thei tiin PDF hotu cun a sim. Kawkareik peng ah ralhrang 15 an thi. Karen ramkulh Kawkareik peng Ṭhiphusan khua ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu KNLA ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih minung 15 hrawng an thih tlunah meithal zun 8 an lawng ngah. Manisun November ni 6 ah khan Ṭhiphusan khua ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu Ṭhiphusan khua le Kuimawngdai khua karlak an thlen zawngah KNLA ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Ralhrang lam ihsin minung 15 an thi ih meithal zun 8 an lawng ngah. Tuini November ni 7 zing tiang khalah an kap rero lai. Ralhrang pawl cun an rualpi mithi ruang pawl cu khuasung ah puanten leilung an lai ih tiluk lakin an phum men. Ralbawi mithi ruang pawl khal ṭhaten an phum cuang lo. Uico in an phorh ih an sa an ei rero men. Anmai rualpi rori hman ziangah an siar lo ih rapthlak tak an si. Ralbawi ruang pawl khal an rim a sia tuk zo ih uico in an thiar rero men. November ni 1 ihsin ni 5 tiang doawknak pawl ah ralhrang lam ralbawi pahnih telin 30 lenglo an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Mizan November ni 6 zanlam ah khan Pha-an khuapi ihsin DKBA le ralhrang cawrawi mipum 100 lenglo Cungdu an thleng ih Kawkareik peng Ṭhipusan khua lamah an rak kuat. Mizan ah khan BGF mawtaw le ambulance mawtaw pawl thawn Ṭawngkali sizung ah hriamhma ngah pawl tampi an rak kuat. October thla ihsin ralhrang commission in Kawkareik peng sungah thazaang tam tuk hmangin ralhmai an nor rero nain ralkap thar pawl hmaisa bik ih an ret ruangah tuarnak neknek in dung an sip rero sal tiin thuthang hram cun a sim. Thailand in Myanmar rammi 47 an rak kuat tlung ih ralhrang in ralkap ah an rak la. Thailand cun an ram sung ih an kaihmi dan lo ih lut Myanmar rammi pawl cu thubuai tuahsak in thawng an thlak ih an thubuai a cem hnuah an rak kuat tlung sal ṭheu. November ni 5 ah khan minung 47 an rak kuat tlung ih ralhrang pawl an rak pe. Hiti vekin an rak kuat tlungmi pawl cu ralhrang kut sungah an ap ringring ih ralhrang cun an duh lo na cingin ralkap ah an rak la. Tuiṭum an rak kuat tlungmi pawl cu mipa 33 le nunau 14 an si ih an zaten zohman in thleng thei an um lo. Ralhrang in an kut sung ih an thlen veten ralkap ah an la ci hngal ih training tlawng ah an kuat ci hngal. Tuikum 2025 kum khat sung lawng hmanah vei 13 rori an rak kuat tlung sal zo ih minung 1807 an rak kuat tlung sal zo. Kum 18 ihsin kum 35 karlak mino pohpoh cu zohman in thleng an um lo. Ralhrang in an kut sung an thlen veten ralkap ah an la ci hngal. An sungte pawl khal in zohman an tlen thei lo. Thailand hin ralhrang commission hrangah minung a hawlsak vek a bang lamlam tiin Myanmar rammi pawl buaipitu mi pakhat cun a sim. Kan dung October ni 9 khalah Thailand in an ram sung ih an kaihmi dan lo ih lut Myanmar rammi 90 an rak kuat tlung dah zo. Cu pawl khal ralhrang kut ah an ap ih ralkap ṭuan thei cin hmuahhmuah cu zohman in thleng an um lo tiin zingzoitu pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.